อีธรรมะตะเพียงบวชมาอารมณ์เตียะฉิกเข็งสึกก้าวဝင်อยู่เตียะฉิกเข็งสึกก้าวဝင်ပြောကြည့်ပါဦးเตียะကိုချက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာလေတဲ့လူတယောက်ဟာလူတယောက်ကိုချက်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီလူကိုမျက်ခြေပြက်မခံတော့ဘူးဟုတ်လား ကိုချစ်တဲ့သူကိုမြင်တော့တန်ဖို့ထားတဲ့အရာဝတ္ထုလေးဆိုရင်တန်ဖို့ထားပြီးတော့တယုတ္တယကိုမျက်စိရှိကနေအပြောင်းမခံပဲနဲ့တန်ဖို့ထားသလိုပဲတရားကိုချစ်လာပြီဆိုရင်တရားနဲ့အတူနေတယ်တရားချစ်ရင်ဘာနဲ့အတူနေစဉ်းစားနော်ဆက်လိုက်ချစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသွားလျာဘာပါ ကွန်ချစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသွားလျာကွန်တုတ်လေးတော့ပါလားမပါဘူးလားအတူနေတူသွားပဲတရားချစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဓမ္မပဲနေနေဘာအလုပ်ပဲလုပ်လုပ်ဘယ်လိုနေရာမျိုးမှာဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးနဲ့ပဲကြုံရကြုံရသူ့နှလုံးသားမှာပါရှိတရားချစ်ပါဘူးပါကိုချစ်လို့တရားချစ်ပါဘူးတရားချစ်ရင်စိတ်ကောင်းဝင်လေ ဘာကောင်းဝင်စိတ်ကောင်းဝင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာပြိတ္တိမကောင်းတာမလုပ်တော့သူစိတ်ကိုယ်ကလေးကဘာဖြစ်နေလို့ကောင်းနေတာစိတ်ကိုယ်ကလေးကဘာဖြစ်နေတာစိတ်ကောင်းရင်မနှောကံအဲ့ဒီမနှောကံကောင်းရင်အဲ့ဒီမနှောကံကဖြစ်ချင်တဲ့စိတ်ကကောင်းတာများမလားမကောင်းတာများမလားစဉ်းစားတော့ပြိတ္တိတရားနာရင်တန်အောင်ကြံအောင်နာရမှာကို့အတွက်နော် ဘယ်ဓမ္မကတိကဘလို့ဆရာတော်တွေပဲဟောဟောအားလုံးဟာဘုသူ့ရဲ့တရားလေဘုသူ့ရဲ့တရားဘုရားမြတ်စွာဘုရားရှင်ရဲ့တရားတော်တွေပဲပြန်လည်ပြီးတော့ဟောလာမဟုတ်ဘူးလားဒါကြောင့်မလို့စိတ်ကောင်းတာဒီတခြားကောင်းတာလားမနှောကောင်းတာလားအဲ့ဒီမနှောကောင်းတဲ့သူကသူလုံးပြီဟေးဆိုရင်ကောင်းတာနဲ့မကောင်းတာဘယ်ဟာများ ကောင်းတာများများလုပ်တဲ့သူကတကယ်အကျိုးရခြင်းဟေးရတော့မယ်ဆိုတော့ကောင်းကျိုးလားဆိုးကျိုးလားကောင်းကျိုးပါဘုရားဒါဆိုရင်တပည့်တော်တို့မကောင်းကျိုးမရပါစေနဲ့လို့ဆုတောင်းနေစရာလိုသေးလားလိုပါဘုရားဒါကြောင့်မလို့တရားချစ်ခင်ကျေကျေပြန်ပြောတရားချစ်ခင်ပရိသတ်များတရားနာရင်ရှည်တာကြိုက်လားတူတာကြိုက်လား အမတို့မရှိတဲ့ဟောသူအကြောင်းပြတယ်နိုင်ငံကြီးတဲ့ဦးဇင်းမပြောဘူးနော်ကဲထားပါတော့တရားချစ်ခင်စိတ်ကောင်းဝင်ကြတဲ့တို့ဆွေတော်မျိုးတော်တရားနာပရိသတ်အလုံးယနေ့ညဘာတရားနဲ့ကျေးဇူးပြုဟောကြားပေးလို့တို့ပရိသတ်တွေကနာကြားကြရမှာလဲဆိုတော့ ဓမ္မပရထာကရာပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ပိဒကာရဒိတာဝုဒ္ဓကိုတန်စာဆင်လို့မြန်မာမှုပေးထားတဲ့တရားတော်ရဲ့နာမည်ကမြင်အောင်ကြည့်ပါတရားတော်ဗတရားမြင်အောင်ကြည့်ပါတရားတော်မြင်အောင်ကြည့်ပါလို့အမည်ပေးတဲ့ဣတယမြတ်ဒေသနာ ယနေ့ညာဟောနာကြည်ညိုပူဇော်ကြရမှာဖြစ်လေသောကြောင့်တရားမောကြသိမိမှတရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူတဲ့ဇိနေယသုံးလောကဒေါတာသဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုရောမျက်နှာအတူတရားယရဏသံဃာယရဏလို့ခေါ်တဲ့ယရဏမြတ်သုံးပါးတို့ကိုအာပတယရှင်ကိုပူဇော်ရင်းဖြင့် ဓမ္မသဘေစတင်ဖွင့်ကြရအောင်အလုံးတရားနာပရိသတ်ပေါင်းတို့ရောကောင်းတို့ကဘုရားကိုအာယုံပြုတရားကိုအာယုံပြုသံဃာတို့ရဲ့ကိုယ်ကိုအာယုံပြုလို့ညီညီညာညာအပ္ပတယအနောက်ကလိုက်စို့ဆိုလိုက်ဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓမြတ်ဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓဗုဒ္ဓကရုဏာရှင်မြတ်ဗုဒ္ဓ မြတ်စွာဘုရားဆိုဒီမှာသတ္တဝါများကြွတွတ်တာ
sepya parami phesipu langkau nyone bogodhu bogodhu mo unyonga haya gomya yizuga limya lazwa shikoi Bodhan taranam gacchami Dhamma dhamma mya dhamma Bodha ho bya mya dhamma Dhamma daya sodhima Dukkha pele jirema Nimyo myo sya tadawa mya Ketin dalo mya daya Mya daya mo unyonga Daya go mya yizuga Limya lazwa shihoi Jaman taranang isami Tangga tangga mya tangga Bodha tawaga mya tangga Tangga yahan sodhima Bodha dhamma abhya abhya Tiyu jinga dawantan Tadana piu lo miyayahan Miyayahan mo unyonga Tangga gong miya yizuga Limya lazwa shikhoi Tanggantaranang isami Tadubho Loka mamiya somchide bhyadiya tanga yarana dong Vandogo yoyo dede ambandeya shikho bozo bire nao Yaninya Shemo damyo mati tang go kwero mbolaya shira shiao tamai wen chang di sato siriro miya jiye Pauta buzariya buwe tema sema patanyo pa buzo buwe tanga dana swan san sing laung lu buzo buwe ajyo damadabe sa dem polem babi Damadabe sa dem polem bi sura uzeno naiga shenai tobi lo semene dam shi doabi Tenai hoi unai semene matanya me padaya le nyiao jiwa yang yoba Tiana berita miya lau kaliri gozi chalo memiro chanda me iriya bau yang biang tai lo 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 la la nyi nyi dada siya daung tap siya piane Tiana jaya o mabu bula berita i jeje biwa bula mabu bula Uzinye dia hore nambe gore ga jile jere baje tazo je ma jai da yo ba ma jai tadu dodo twa po tho ko ju ne tet de phoi me ma phie chin da lo lo phie chin da lo lo atan be win ni da lo lo wasi bait be chin ni da lo lo ne tu pi do tu mya atin dou do je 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 ne Tak jam lo tua bori tu biru kuju ne tete, hala. Tak jam lo mei yang belu pi me, yang jo bade ya. Ikan teme yang bagawa tawo tiang wihara di, tawo tiang wihara di zida wani anada bendi gada arame. Ikan tamaya dhamma dhidhanantada agala wese diye wiyarando Ikan beta gara didara arabha gadhidhi
Ikan dapat do tamai yang karunga, ikan tamai yang karabasirunga, bagawa bon cawba daging, dobe yasin kurom ya jidi. Agala wezi diye wiharano, agala walo ami shire ziri rom ya ma darendong muro, darendong nirom muzendonga. Preda ye diri ya gom ya swabaya. Pemada dendong zendonga hogera le soro agalawa siri. Apa gue mulai nih? Gue mulai. Agalawa siri, yo baziri. Tiri ya gue miasa apa ya? Agalawa. Eri agalawa siri sura takudo to ujiwo pain sore. Agalawa balu sura cide, pa balu. Eri agalawa balu paine tore ma tehare siri, no? Matano breda. Agalawa balu paine, agalawa balu oso nere donaji dagure ma tehare siri molo baziri, agalawa siri. Aku eri dia aku dunia kan, bama pihon hona jinyo buzo yara le suro, jemon damyoga baziri, jeje pihon bio, jemon damyoga baziri, jadi zero ziri do yin pihon don manda jia dwe ma do pihon hore do pihon nare, hola. Miaun jiwa lo ami mire ide ami ade dana dogo. Nyaswa biya sheng koro miya patugo ajang biu biro hoge dale soro ikan bita kara di dara ada baga tedi te yauto yakan de maligo pamali alung di deno yakan de mali sura ateri aku kesoye chouda mola yinong aro yakan ne yak biro wajara mola. Ikan pita gara di dalam araba gara di takudo te yaudo yakan te maligo araba ajang yuye kati di kaun swamadwi hobyado muge babi tadi Pridaya miya swabhaya diriya bama tarin tong sen tong ka hoge ra lelo soye agalawa siri piyambyo. Teya ting lo piyambi lo matiye teya matiye bu shisa home no. Paziri. Paduko jang piyo miro hoge ra le soro yakan te mali miyo to mili. Tuka pate. Ya kan ya de amyo dami le bo aula soro chi bai ma de ya phet bo la bon le de lou be mat lai ero pre na ye de kini nya ma buddha pujaniya yo ba pujaniya bhaya go pujo ra bhaya go pujo de niya ma pre ta ye na myo shi de amita puja ne dhamma puja Yo bane bale, swan ye tengan ye jau ye si ye pisi bane ba, swan malugu la, tada nama tengan yo, swan yo, jau yo, si yo, tiga ni diana beri tadi tada nama swan tengan jau si pisi liba malugu la, masihu, so lai pisi liwa daga dawong. ตุฎฐังตาธนารมญญีเยศีติณขันเยโพโซยตองลีตองเอราศีลเลวาโลเลดีโลสรจีดิกะเปียวจะบาลีวาตาธนาอัตตสัพพีโรศีลโพอตเวลีวาอเยจีเดยันโซปิสีเลวาตะกะตาวงศีลเลวาตะกะโหพอญุญญะสยะตาวง Hobiaya ma biobiaya ma pobiaya ma bazudawo. Siya sura
Dana gada dila gada taga gada gamana adinawa gada lo gore. Dagaro nibe yau jang dea dagaro abe yau jang dea daga gudu daga agudu lo bredaye yobya hobya ya maga bzu ye dawo. Pisi liwa ga takari ye dawo. Hobo nyobya ya maga siari ye dawo. Dayamlo tadana ma yishi tidan tadana tibo soye. Tepatnya tahun jia mala, naun apa jia mala? Sini jalube, awla. Sisi mac jaten dulu, jasi le, jite. Tapa bawla. Jiro sih le, jamasi eri jaga hilat di malau. Jabin jiro sih le, jika nekhan doai eri jabin le ada siengwe, maya masiro. Ayam lo boram ya suan tadana ma. Dikini dupre zem ya puzo nire gogo nire cai rizro sirido miya jiso ye. Soto ga siya ro mei jia jia ya ne bong tong jio. Ne bong bolo. Onda siya mo gau la. Tato ye lo gare ne bong tong jio gare ga shishi gova bibi. Tadana biu me asasa. Tadana biu jaga asasa gogo e la gera. Dikini dule tati. Gogo ni ze. Aula, era go beredar ini logo udara amui lu kore, pak amui le? Eri logo udara amui kahne boi mabe digini nyamba, buat apa yang yang suwe kelon tuan jare, miba dua go jizu biro, tema puza tapi boi go jembala ma jembala, tajam lo bisi lewa daga dawon hobo nyombia, saya dawon. Sero hobo nyobya seya dawon sero miyaswa biya ye deya dodwe go biyan le hobya ya me. Sero swan dengan jamsi bisi lewa go buzora amita buza. Pyo ba buza? Biyan dhamma buza re. Ba buza re? Dhamma buza sura payan shingura miyaswa ma gire deya go dicha gana chana zwa. Lai nara. Jenjena atokda, hola. Terus nyata biaga balik, magamu go show, kamu go show, segu, siu angta, segu ba angta, magamu go show, kamu go show, segu. Makamu main berdaya, bahagian ne ma melujan ne, tercap biola, bayar biola lah. Makamu main, tawa bapa dah agar ne, hechina china miro tawa bapa dah makamu dia dulu agar ne, bahagian ne ma melujan ne. Yoyo melukai nala, belum melukai nala, bahagian ne ma, biar biok. Malu kain agak yoyo li, hala. Aku kan aduh widi dah poli pare, belum malu kain a. Ba acau ne ma, malu pane. Lumuyi acau le. Aku tu mat soye, abis si me malu soye lumuyi acau le, siwa ye acau le, sawon ne ye acau le. Aku tu soye lawa malam lawa malam. Babi lo di sekarang tu tebio ya rale zoro, uzen bawen alung dekara mal luri ha, cang biar lah mabia ula. Eh, main babi lo dahil lo dale, oh jenawa malu cembu, main, pasu cang lo ya ra, cang mabia ula. Nasi di ni lagi dah he, babi lo le tu cang bo, pasu cang. Nganya katanya lo, eh lo gue meyabu he, sehingga makali kali ne, tuh iran jenah lo masuk modal lendo aja ngada mima gue, eh mabio lai gue, he bajang le, tuh jauh, tuh jauh le. Soro aku dore ini ne, ma abis kan gue ya dana ma aku dore pin ni da, gue jauh lo mina miala, tuh jauh lo biola miala. Tergerak berindah ye, kota dan kubawa kuka nama pihda papi pih betul jauh. Lakhanlah, ku gaul magaul, ku ajiaw, yo,
Ku kau magau, sulai ku kau magau, ku ajau, ku kau nega tibai, yang suwa, ku kau magau, subau. Suruh beritai, bahwa masih mabih muri ne jumlah ye. Abi tenzia lu syabu lu dila, betul jauh ne. Asim bi ne ye le, betul mabiu. Rasu ye asim mabih ye koma aku tuh ne lo, hola. Asim bi ne ye koma bapih ne lo, kudo pih ne lo. Aku tuh pih ye asim mabih jen sujuri lai. Bawa mali, kudore jinne ye asim bi zire kaunjuri lare. Era go bredai yongji la. Take tete wewe seke ga yongji la miyo hoge la. Era so yen tata shidu. Yo ba shidu. Ako go bian sanze no. Dajam lo bogo zero biaji ga babio le soro. Naga teya nare. Nyangga kana masa yame, piyo naga, koye nyangga, kado kana, ko kana di tejala kubo wala, toba bode no, soro soso ga piyo re, kaya cheken sai gawen, kaya go cheken sai gawen e soye, eri dudi, magauna lo omla, tuba gaung shini, to toba bode no. Dan so yang ku magau na lo nevi so yang bah magau na lo, si magau na di tercela si nyen ni dala, si nyen ni dala di tercela si mepiu dala, payaga bago piang ta, oh buka, buzani ya boy, yo ba boy, payago bayi yang si misaga dale kuzorabe, aku lo payaya dayago jana gana tija tibiro oh. Bayangkan, seikut dilo takai na walalo, ko seikut ko pian pian dingin le, baju ko puzoni dah. Eri puzoni nani ma, bayangkan, nau dama puzalo kore, bayangkan nadaong ko seikut pian le, nigo taru kore. Pakor. Ngapayangko sumagayin le baju, ngapayangkan nadaoyin jinade. Jinna bula. Suruh miaswa bayaga, panet dule, suruh doa bi doa minet dule, miba net dule, jo panet du. Miba dika tadamiri, pilare, cuilare, no? Di sazi atau di apa sih ausari, pamalayan lepasi, tamianna li niya biro, eri ta eri tamiga miba zaka nantau ya miba di jenna lah, no? Suruh miaso apa yang agak lewe, semua kaya ni bersih, banyak yang simi makanya ni bersih, kaya no bukau na bo, bukau mula, banyak yang simi lo kabaya, sekarang nama tahun soye, bama kau, tadu, tadu makau raga, cina lola, macina lola, tapa pade no, dajam lo makau mau go xiao ne, bago xiao. Dabam babada agarana hechi dachana miro alongzono agodo pshime suye pa ajaung ne ma malongja ne nanga yijaung le aba ula lumu yijaung le pa ajaung ne ma agodo ma pshise ne he dua ro ma ya wubwa sezi ashi sema be suzi ashi suma be suye ya zaga na taung dula nama taung dula. Kasih yang bodoh bosan ni apa? Tengkau ni cikau orang jemba lagawe, tuh apa lah? Tapi yang lo bodoh bosan ni apa? Yang lo bosor ni ha, seman don ni lo biar bahasa yang biasa sekarang natau ni apa? Pan natau ni? Ya so biar lada dongga wakali, syahanji surasi de, yo balik. Wakali syahanji ka ada jima syahan wede, biar lo tu tak jinu lawe. Pihak gua belau dong cium le suhin, pihak mana rogo bukan yang itu macam memehme. Pihak yang ada ini rogo cium yang itu macam jenak kisah aku belum mewah ni rora. Pihak bukan yang jenak, pihak bukan yang. Tapi di sini saya suap pihak gua tu bukan yang ada, no?
เอ่อเมียนๆပြောတော့ပြိတ္တိရှိတဲ့ညစီးစိတ်အကုန်စွန့်ပြီးတော့သူကယဟန်ဝတ်တယ်ဘာကြောင့်ဝတ်တာလဲဖျားဘူးကျင်လို့ဖျားနဲ့နီးကျင်လို့ဟုတ်လားဟောခုတ်ခေလူငယ်ကြီးစကားနဲ့ပြောရင်ကိုချစ်သူရှိတဲ့သင်္นานကိုအရန်တက်ချင်တာပေါ့ဟုတ်လားနော်အတင်ပါလေဟုတ်လား ကိုချစ်တဲ့သူကဒီအလုံးမှာဒီစက်ယုံမှာလုံနေပြီဆိုရင်အဲ့ဒီစက်ယုံမရမကသူတို့လျှောက်ပြီးအဲ့ဒါလာစာကောင်းကောင်းမကောင်းကောင်းဘာလောက်ကလောက်ကအမိုက်ပုံးပဲသွန်သွားသွန်သွားမတော်ဘူးလားဟိုကိုအစဉ်ပြေတဲ့သူလေးမြန်ဒီဌာနမှာရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဌာနကိုမရရအောင်သွားလားမသွားလားအဲ့ဒါလို့ဝက်ကလေးယဟန်ကြီးကဘုရားကိုကြည်ညိုတာမဟုတ်ချစ်တာဘာလို့တာမတူဘူးနော်ပြိတ္တိချစ်တာနဲ့ကြည်ညိုတာ
ตังกาโกบากวยเจเจเปลี่ยนเปียวตังกาโกบากวยเนี่ยดูลูกเรียนเลยเนาะขณะนี้ตู่ๆตัวเนาะตัวเจดีกว่ามันกูว่ามาบามาใจกาเอเจมาใจบาเรซุมาตังกาโกบากวย สรุปที่มาเราชิมมันเป็นมาบุกเส้นเราสาดน้ำบัวมันลีมาบุกมันลีมาดูกรอเอ้ยปาร์เรปากรอเอ้ยดูกรอส่งงานเห็นเราหนาเอาล่ะพาเห็นเราหนาเอ้ยดูกรอมาเขาเห็นเชื่อมเอาเยอะจริงเห็นไม่กว่าเลยดูกรอส่งงานเห็นเราหนาเอ้ยงานเห็นเราหนาดูกรอมาเขาเห็นเอ้ยเชื่อมเอาเยอะจริงเอ้ยชิมาส่งน้องอยู่อันดันจะนั่งจีไรเด้เฮ้ดูกรอมาอุดว่าจริง สนอบอยู่นะฮะดูกูรอจ้วยจ้วยเสียงยาจ้วยยี่ลิพงบิวปูหลาจะต้องลีดองขับไปดีเช็ดด่าเช็ดด่าพอเช็ดด่าจีนอยู่เรื่องลูกตาเทนเลยเรื่อยๆตั้งก้ากงยาวเย็นละมันนับยังตั้งก้าด่านะส่วนเราไม่เลยมันนับยังเรามาเนาะวันนั้นใหญ่ตั้งก้าบาบลับสุดท้ายจีนยาเลยเดียร์เจ้าสุดละเดียร์เชื่อบ่าเดียร์เชื่อกว่า พวกเธอมันดูตัวเปลี่ยนบีเดี๋ยวเชื่อกว่าอเมริกาหลุดลูกบาดอเมริกาเนี่ยชีดูจงเปลี่ยนใจเราไหมพี่ก้าเดี๋ยวเชื่อกว่าเด็ดตัวเนี้ยวาดนาบาบุญยาดรุมมาบีนั่นเป็นตั้งอาบนาบาสุดท้ายน้องน้อยเสียรู้ก้านี่เลยเดี๋ยวมันนั่นเป็นจวนไหนล่ะเด็กกูว่าเลือดหัวเลือดตัวเลยเนาะนั่นเป็นจวนเสียชีวิต น้องน้อยยี่ดีกว่ามาจ้วงไหนน้องกูเลยมาเฮ้ยน้องอะไรเตี้ยเสกกว่าเธอมาดูเลยตะกวดเราตัวเบาเอาคุณรู้ตะกวดเลือดตัวน้องจะกินยังก็ไม่กินยังเอาล่ะวันนั้นกวดเลือดตัวเอ๊ะลมมาขนาดตะกวดเราอยู่ตัวเด็ดตรงเนี้ยมันลมเนี่ยมวยตัวเอาล่ะเก็บอยู่เตี้ยเสกกว่าเตี้ยเสกกว่าบูดาเสร็จเดี๋ยวพาเสร็จเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบูดาเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวพาเสร็จเดี๋ยว เจ็บอะไรใช่น่ะล่ะผมยังมาเลยโอ้มาสู้ปีเรียนเบี้ยกูอาเบี้ยเลยปีเรียนเบี้ยกูอาเบี้ยเลยเนาะเอ็มมาสู้กูดูโตเลยยังมาเท่าไหร่มันยิ่งมันยามยังมาไปเลยโอ้นั่งยี่รีบากูบีชินิมะกาวชินิมะกาวโตบีโตบีเดียไปห้องเมย์สักอาเบียทว่าตัวทุกคนรอเบียทว่าตัว เอ้มันนั่นเป็นสอนใจเราอย่างไรมาโยงยี่จีราโกบกายมียาสอนใจเราโมจิอ่ะเยอะกระถอโมจิมาดิวเนี่ยเอาละมาเอาละมันมันเลยถึงมาอีมียาเอาละมาเอาละมันมันเลยเนาะโมจิอ่ะดูไปเดี๋ยวชิมยาขนาดนี้เอามาเก็บกระดาษดูกะ สอนสั่งสิ่งเหล่านี้ตั้งก้ากูโนอันนั้นเราตั้งก้าตาดีมาบาปีอ่ะเย่ดีเนี่ยนะเย่ชิมเนี่ยนะจอดเราบูรณะตั้งก้าไม่เนี่ยพิจารณาบีลุยงก้องเรามาก้องละโมจิเสียลุดีละนับยังอะไรก้องเราดีตั้งก้ากูบาเกวอะมาเมื่อเราพูดนี่เกวละลุยอะเกวไรด่าละกูบีกูดีบีด่าบาปี ถ้าจำไม่รู้โมจิเสียรู้ดีละอาจจะพันนั้นมาถ้าบ่ถูกกูพูดสิละแต่พันนั้นไม่ถ่ายโมจิเสียรู้ดีละแต่เมื่อวานลิสุถูกกูรอจะถ่าย
Yoyo kariba so tuah neya. Hode, daja mulu berita ike era di bioin di geni nya cong biang yang mambo sena itu lambai dana guno. Ke dia be hoja ya aung bega tua tua. Di du boro ambi do ke. Soro, nyesa be ya taru kore boda go jinyure niha tachala peyasa ka natong nyela. Tanyam lo boda buzinya ne patalo bio si hari aro tamo yang mo bio lo mo kong babu. Tanyam mo na uda se nya ho kang le bio lo kong yela. Bodha kuno, anak. Yo, bodha kuno. Yang yo bau. Yo lu kongye lah. Ho lu kong bama lah. Eh, magong me dudu do ho meni do uli. Magong lah. Teya ga apa teya? Sudru mami. Teya mati macam dana jimnya nong thalam di. No, miao. Anda budo ayah logo tanu kita wibadadi takuno salamogro wa abod gaya gizadi baikah wibadali wa cinta cinta miru ayah logo hari ngadu nire loga jidi anda budo akan wimyare. Pray loga jima nire luri re malu amyazuga bari miare. Idi lo bagawan bong chau banda kendo bayan shengora miaga abadi kaung zwa madwe ho biado moge babi dadi. Cheda cheda miro. Minungaru nithayne hori loga jire makan nire duri miare pari miya kane sura pridai mienu lama mienu la tutaman nane nantong laido o gana mamienu be mamiena ha bama miena le miasi miasi mamie kane lo yete yuare ma biore mola peya biore akan garo mienu kore akan. Paga, nyamasi kandur, nyalono nyamaya, nyaziro kau maya, acang aju agong sogo mati tu di bale, akame, acang aju agong aso, yoji, acang kau ma, acang ma kau ye. Eri ajaung di tachaga pira la kuburai lawyura la. Eri hati ya meno. Hanga makong ju yara badu jaung, din jaung, din jaung. Tumya la nyutu la madu la. Tika ni ke putu la madu la. Badu jaung. Pewa jaung. Pyo la mabyo la. Tegero badu mabyu. Ku ajaung ne ku bie lara hidung badai zata muda hidung benga nirong zadi ajaung shilo ajo shira ajaung mashi eh rajam lo berita imalai loga jima bangsi pi ajaung shilo pida bangsi pi kau ne kau napi le kau ajaung shilo yo kau napi eh ma kau napi eh. Eri ajaung dia ga, tajam dia mana dewa dewa ga, guru dewa ga, orang walu pilai dala, kuburan lu yurala, kuma yuye, apa bade no? Aku beri lagi, tenai wanji ma, uzin ni ne, bodoh ya dia rohigo, kau nu buaya lu yoyin London be, bayar dia roh ama kau nu surapa ma, masih gu, tuh tenai adorin lima, tenai bayne biaya ramolo. Dua hari demi nahlé naine segalau miori ko tombiro pi duaara miaji be, tu do jiudalau be, maju ye, aku jiu naye, bawa lah. Dalam lu loga jire ma hari daye kuduri le, masih ula, aku duri yo. Tapi me kudu jure tu ma paya, aku do jume duo. Aten like tobi le do si lah. Siapa le jadi upaya tuan yang ada like tu bila mau la pelaku aji, sekarang kongsong marang jawab le. Hei, ni bawa aju mabai biang amir le, me. So la berita ini kudo lewe kuyuma yara, aku do lewe kuyuma.
Tuh, kau yura, kau yura aja aduh, kau june sojo bayar jai. Kau nggak lejai di. Kau nane makau nana kusin be berita ye yuji yuja he soye bayar ye juma. Kau nana jai de. Teloka lo, kau jai de. Tuh, teloka lo, kau nana lo ye lah. Tapi jom lo teloka lo, kau nari, bayar jara. Tuh, kau deh no. Anda budo ayah logo hari logo jima akan rimyare re akan sura berita ini mesra biar biore acau mati ya tapakkan yo erago anda sakure pasaku acau no mati bu acau roti re tuga tapi men nauta ujaro acau le mati bu acau le mati bu erago songkan pakan Erago miaso abia shen koro mia jika pagan so longan yo pagan a jong le a jule a jong le mamie a jule mamie ne pogoa a gan so gambo e nauda ujaro bredei tuga a jong le miene a jule miene yo tujaro makane pogo pama jere pogo Sudah loga jima, tapi mem lu miasu ga, bayar ga biore. Anda bodoh ayam logo, akan ni miare, pari mia. Eri deh ma kupa maba, pasu kurang di. Hobi yang aku jang di nenebo, hola. Kugale hobi yang jang di nenebo, ku jang ku di jang hola mogula. Dalam lo tiada ini naga tiada nyangga pemasai. Karena gua bawa biasa ngakan ni deh dula, ngamia deh dula. Tiap nampak miaungji ba, yang dia. Biasa biasa gua malai deh gua beri berita ini malai. Oh, dore mah kui deh kau ne cende deh kau, panen ba. Eri kui deh kau ne cende deh kau, tapi ni asih mah ini deh. Cuma tak kui deh ni, no mazu deh juga. Eri kui gua tau ne gay ne. Lee ne, miya ne, lambi ro, biya lai ye. Eri kui ga, dupo gu, jana re, doge gu ve, dakare, yan mu bi ro, yan lo, kai de khe re, hao ne bo. Kobo ma jana re, doge, lee miya gu ve, lee miya gu ve, kui ga ba lo, yan lo da. Dupo jana re, ya gu ve, tu di re. Di dau, di ge, di leri, di miari, bega ladale sura, kue tiye lah, miye lah, tapagana, penapagana, acau mamiu, tu eri kuba go yau lare, acuza go be tu dakare, dan bian biro, tau bian biro, yani mo biro, doda amau mana agara rene tu dan biane, cente jaro brede ye mahogu. Cinta go daunnya gane tua biela, eri jalan ada daun, eri di tuare gego cinta ga murang mambu, tu ga vale di daun di ge bega ladale, acangsha, yo baca, eri acang dia go siaro, eri tawme ya ga di daun larabe, eri tawme ya ga ma becombo be niya ga le acang tasha. Tazuin di cembung ni agak di gen lara zuin di cembung ni wira ni aku ngaduan di jauh ye di gen ye yang ane ngalum mabe sobiro cendeka eloti acu boleh ti de cajen yo acu boleh ti de acang di adik yo acang di adik acu di pisauban tu apa dia no pisauban di acu acang di adik Pin, eri besok bama, dek ni piu ni dah di pin lagi. Now anaga dua, ajau besok bama ajau, besok bama ajau, anaga ma ajau, tuh apa lah? Nasi lela. Atika piu ke dah di, atik ajau. Eri atik ajau jauh besok bama ajau piade. Besok bama piu ni dah di, besok bama ajau, anaga ma bapian, ajau piade. Petisa, jo. Petisa, tu sih ngah asal ibe pobi dek, naga likely. Tu berita di, kolong tiyan ni ni dek pogo ibe mola. Tiyan keng lah, makeng lah. Tiyan cie lah, macie lah. Cie lo demand dek yau dabo, macie yau bama lah.
dia cik segang wene segang sire bogori dia nare segang masire bogori abione ande nia tau de geri jala emakau dia cik segang wene dia cie segang wene segang sire bogori dia nare daso yen dia mana yen bagau masilo มันပြောပါနဲ့ဆိုပြောပြောင်ပြောသေးတာเนาะသူများသူများကိုပြောဖို့ဆိုရင်နေရောက်မရှိဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါပေါ့နေရောက်မရှိဘူးဆိုတာဘုန်းကြီးเนี่ยသူเนี่ยနေရောက်မှန်လားဘုန်းကြီးကလည်းပြောချင်နေတာတကယ်တော့ကိုပြောချင်လို့လူမိုက်ငားလိုက်တာလीဟုတ်လားကဲဒါတော့ပြည့်တဲ့အကြောင်းအကျိုးဆိုတာနေရာတိုင်းမှာရှိလားမရှိဘူးလားဒါကြောင့်မလို့အကန်းဆိုတာဘုရားပြောတယ်အကြောင်းလဲသိရမယ်အကျိုးလဲသိရမယ်အကြောင်းမသိအကျိုးမသိရင်
อจองแลไม่ตีတော့ဘူးတဲ့တချို့ကအကျိုးပဲတီးတယ်တချို့ကအကျောင်းလဲမတီးဘူးအကျိုးလဲမတီးအကျောင်းကျိုးမတီးရင်ပြည့်တဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာသူလှုပ်တဲ့အလုပ်ကိုတေချာကြည့်လိုက်ကောင်းတာနဲ့မကောင်းတာဘယ်ရမြားကောင်းတာသူသွားတဲ့လမ်းကြီးကတော့ဖြောင်းတာနဲ့ကောက်တာဘယ်ရမြားကောင်းတာကောက်တာဒီတခြားလားအပေလားဖြောင်းတာဒီတခြားလားနတ်ပြည်နိဗ္ဗာန်လားနတ်ပြည်ကောနိဗ္ဗာန်ကောစလို့ပြောမယ်သူ
ตัวเปลี่ยนบีอาจารย์นี่ก็เลยบาปิ้วไปล่ะกุตุก็ผุ่ยไล่อนาคตนำลงเปียวปิ้วไปล่ะเปียวเตียนนาเรซูราปริตัยญัสสิแลพ่นนาเลยส่วนเนาะอะเตียสกัมมาตาญะลงโหมไม่ปิ้วลั่นนะปัดติ้นปิ้วกุตติโกถาปิ้วเนี่ยละมะล่ะเอ้อสีตอกดาถ้าก็สีญုံผัดดาเตียนนาราบาผัดดาตมะรอพะยาเยสีโก ตุ้ยเยตาวกะตะบี้ตังกาก็สิญญ์นี่ปี้นี่ดาโกโดดกะรามะนี่เตียนนาราปาญญ์ผัดสิญญ์ผัดสิญญ์ล้วยวายตีตวายနိုင်เลยเนาะสิญญ์ล้วยวายเองแต่อย่างโลตีฉานาโบหลูล่ะไม่หลูล่ะเอ้ตะชู่ตะกะมายีดิก็ตะชู่ตะกะรามะดิก็เตียนนายเองตัวอ่ะ 49จอยังเตยมาซะรอบีสกาฤติติปโยลงมาผิดอุเนตุเรเนาะถ้าจังโลเตียนนายเองเตชานาเปียวเตียนนายเองเตชานาเตชามนาเนี่ยโยคีเตียวชื่อเลยไกลไกลมาอีโลโมกุเสียรอพระญาติเนี่ยปริศาตมุบัตสวายโมกุสวายเมียนผู้เลยหมดล่ะอปยาอีล่ะอวายอีล่ะพอต่อทีเลยนะสร้อ มกุสวายซีรีฉะทาได้อเปญซีอตวินซีเนาะตะคาได้สวายซวยได้อเลกองมาอย่างอณีเนี่ยวายทาได้อเลกองก็อกั่วไอ้นี่มาสกะลงปะนะลงซาปะนะลงยีทาอีเลถองปะทาได้ลิบามาเสียชื่อเนาะอมะเลตรุซินซานะซาปะนะลงยีทาเดี๋ยวเราก้องเนี่ยตินน้ําหมูတော့ရှိမှာမဟုတ်တော့เนาะတခါတည်းမေကွန်လည်းမေးအဖြေလည်းဘာလို့ပြီးတာ ပေးတာဘာနှလုံးရေးတာဘာနဲ့ပါတော်လိုက်တာဘာနဲ့ပါဝိဇ္ဇာနဲ့ပြန်ပြောဝိဇ္ဇာနဲ့နောက်တစ်ခေါက်ဝိဇ္ဇာနဲ့နောက်တစ်ခေါက်ဝိဇ္ဇာနဲ့တရားနာနေတယ်လို့မမှတ်နဲ့ဓမ္မသင်္นานတက်နေတယ်လို့မှတ်လိုက်အဲ့ဒါဆိုအရင်ပေါ့ပါပါပဲကောင်းတယ်ပို့ပြီးတော့မှတ်မိတယ်မဟုတ်ရင်တတိချာသာဓုခေါ်ပြန်သွားဖုံးရင်အတင်းတော့ညအိတ်တရားပွဲဒီလိုနဲ့ပဲပြီးတာညလာမများဘူးလား အဲ့တော့တန်အောင်နာကျန်အောင်နာဆိုတာအဲ့ဒါပြောတာစဝိုင်းရဲ့အလဲကောင်းမှာဘာနဲ့ပါဝိဇ္ဇာနဲ့ပါအဲ့ဒါပြိတဲ့ရေမဟုတ်စရော်ဘုရားကြီးတွေကအဲမဟုတ်ဓမ္မဂတိကတရားပြတဲ့ဆရာတော်တွေကရခုလိုပြင်ပေါ်မှာထိုင်ပြီးတော့စဝိုင်းကိုဒီလိုညာဘက်သုံးမဟုတ်ဘယ်ဘက်မှာထားပြီးတော့စဝိုင်းကိုလက်ညှိုးနဲ့လှမ်းလှမ်းထိုးပြတာလားဒုဒ္ဒံလေးနဲ့ထိုးထိုးပြတာဘာနဲ့ထိုးထိုးပြ ဝိဇ္ဇာတဏဝသီနာတွင်မူလာနိစ္စဝေရိတ္တပါဏီဝုံမြင့်နှစ်ပါးဆိုတာသဟောယမလာယထာယမလာသာဓုခေါ်ရေစချရင်ကောင်းမယ်
แกมีเปลี่ยนสัจเสียได้ตุ้ลุตุ้ลุไม่โดปริตะเมนาอุเวจิปะสุอุเวจิชมทุเปียมะล่ะฉิทุเปียมะล่ะอวิสสะตนะวะทีนะด้วยมุลานิสสะวริตะปานิอวิสสะเยตนะเยเอริเตยะนัปปะกะปริตะเยโวเมนัปปะเปาะบาเมนัปปะโหเลสีตะดาโวสุราตะชาหูเปาะดาบ่ตันตระเลสีตะเตตะยะคัน นะอูเวเตยกันบะนะอูอวิสสะเยตนะเยเอ้อล่ะก็ปริตัยเอ้อล่ะเตียสกันဝင်เนี่ยโยคีธรรมะอีတွေကဟိုးအရှိမလဲမနေဘူးအခုလိုဟိုးဓမ္မအီးတွေလို့တိုင်မီပြီးတော့เนาะတိုင်လေးမီပြီးတော့အနောက်ကနေထိုင်တယ်ဘုန်းကြီးအချိန်နေမကောင်းလို့ရှာကြောရှင်ငါထပြန်มาတဲ့အဲ့ဆိုတော့အရှိထိုင်လို့မဖြစ်ဘူးတဲ့ဟုတ်လားเนาะ เอ้อปริตัยเนี่ยนะสงฆ์เนี่ยนาพี่တော့เสียรอมกุฏฐมกริกะเสียรอတွေကဘာနဲ့ထိုးထိုးပြအေးအဲ့ဒါနဲ့မြန်မြန်ပြောစခန်းလဲသိအိမ်ပြန်ဖြားဖြားလေးပိုက်ပြီးတော့အိမ်ရောက်တော့ယောက်ျားလှုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနွားစာမျက်စင်းပြီဗာစင်းအဲ့ဒါယောဂီတပည့်ကြီးเนี่ยသူကယောဂီဝုဆုံကြီးเนี่ยဒကမာကြီးကအိမ်ပြန်ရောက်ဖြားလေးကြီးဘုဆုံပြစ်ချအရှိကိုပြစ်ပေါ့အိုးယောက်ျားရဲ့တဲ့အမေသူကဆရာ
ပါစာကျွေးဖို့မျက်စင်းနေတာတကကြီးကပါစာကျွေးဖို့ပါလို့အဲမှုကိစ္စစီဝါရေးရှာဖွေနေတဲ့တကကြီးကနေဖို့ကျဲတဲ့မျက်သွားရိပ်ပြန်လာနွားစာကျွေးမျက်စင်းတကရဲဒီမှာအလုပ်တွေလုပ်နေရတာပင်မန်းရကြချွေးရီရီကြသူဆရာမကြီးရောက်လာဗာပြောရှင်းကြည့်တနာလိုက်တာပါတယ်ဟာဘာတော့မိမရမင်းနဲ့ငါလည်းဒီလုပ်တွေမင်းနဲ့ရကြတဲ့ကတို့တို့လုပ်လာတာခုမှမြန်ထတနာရတယ်ဟုတ်တယ်တော့မသိလို့ เสียรอก็จุบโกจุบโกก็ฮ้อไล่เด้โหเลยราโหเลยราရှင်တို့ตันตระเป็ดมาหมอบดีไดซอยเนาะเมตุก็เตยไก่ตัวไปไก่ตัวแกลุซ้ํามาอ๋อเมตัดล่ะเด้เมตีล่ะเด้เตยอะไรง่าเปาะปะซ้ํามาอ๋อဆိုပြီးတော့ดกาอี้อ่ะเย็นนี้ตะคว่หมอตอပြီးတော့ตุสกะหน้าถองเด้จม้าเปาะปะเมเด้ရှင်တို့จม้าတို့เด้ฤหอริตันตยาจี้เด้มาลีเด้ทุกข์ ทุกข์ทุกข์โทกะวิบากะโง่ไล่ยีไล่อนิจจทุกข์อนัตตฤเนี่ยโลภะฤโทสะฤโมหะฤเนี่ยตันตยาฤเลนี่ล่ะရှင်บ่าจ่องเลยติล่ะฮะงาเปติมะเลงาไอ้มาดิมาเมยยิ้งนวาสะจี้โหลุเลยจม้าเปาะปะเมตติลีกะเมตุอะธรรมกฤตก็ลุบาลีกะตริลีกะงายอกจางายอกจาตริฐาสึกโกไหนๆทาสึกโกไข่ๆทา เอาล่ะจม้าเปาะปะแม่ရှင်တို့จม้าတို့လေတန်တရာကြီးတဲ့မှာအခုလို့လေးနေတာအလေကောင်ကနှလုံးကြောင်ဟာတဲ့ဟာတခါကြီးကလန့်သွားဟာမိမရဲ့မင်းကဟုတ်မှလည်းလုတ်ပါဟာမိမတရားစကားမသွားခင်အကောင်းပါဟဲ့ဘယ်လိုဖြစ်တာလဲတော်မသိပဲနဲ့အဲ့ဒီအလေကောင်ကနှလုံးကြောင်ရှင်တို့จม้าတို့ပြဿနာတက် ဘာကြောင့်တက်ကိုဘကကြီးညာတန်ត្រာလဲတာဘာကြောင့်ကုစင်းပြောတာမဟုတ်ဘူးယောဂီတကမကြီးပြောတာအဲ့ဒါရှင်တို့ကျမတို့တန်ត្រာပြက်ချင်ရင်အဲ့ဒီအလဲကောင်ကနှလုံးကိုဖြတ်ကြမယ်ဘာကိုဖြတ်ကပြက်ဘယ်နဲ့လုံးကြဟာမိမရဲ့ ဟုတ်မှာဟုတ်ပါမလားမင်းဘုန်းကြီးကြောင့်ပြန်ပြန်ပြန်ဘုန်းကြီးတို့တေချာမေးပါဦးမေးစရာမလိုဘူးအဲ့ဒီဘုန်းကြီးကဘလောက်တောင်တေချာလဲဆိုရင်အဲ့ဒီအလေကောင်ကနှလုံးကိုဒုံးနဲ့တောင်ထိုးပြသေးတယ်။ဒါကြောင့်မလို့တရားနိုင်ရင်တေချာလားလို့နှစ်စွန်းနှစ်ပြားတွေရှောက်နားထောင်ပြန်ပြုတ်ဥတ္တရာတွေမပြောနဲ့။ပြောချင်တာကဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာစဝိုင်းရဲ့အလေကောင်မှရေးထားတာဘာနဲ့ပါ ဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာတဲ့ဓမ္မကြီးကဆရာကြီးလှုပ်ချင်တရားပြန်ဟောပြခြင်းတော့တရားကမမှန်မီသူမှတ်မိတာမျိုးလုံးထဲမှာကွင်ကွင်ကွက်ကွက်အလေကောင်ကနှလုံးအဲ့ဒါတန်တရာလေတာနှလုံးကြောင့်အဲ့ဒီနှလုံးဖြတ်မှဘာပြက်မရဲဩဓမ္မကတိကဓမ္မကတိကဒါကြောင့်မလို့တရားနိုင်ရင်သိချာနာနှစ်စွန်းနှစ်ပြားအပြားကနာပြန်သွားဥတ္တရာမပြောနဲ့ကြည့်လက်ခြေတို့နာမည်ပြက်မေ ဒါကြောင့်မလို့မြင်အောင်ကြည့်ပါဘာအောင်ကြည့်ပါဘာကိုကြည့်ရမှာအလေကောင်ကနှလုံးမဟုတ်ပါဘူးအကြောင်းနဲ့အကျိုးအကောင်းနဲ့အဆုတ်ဘာဖြစ်ဖြစ်အကြောင်းရှိလို့ဖြစ်တာအကျိုးရှိတာ
Hola, dah jam lu, jam kau ye, jam makau ye. เอราเมษวาเมียก็ฉิตาฉิตามีโหลเดอีโลกะจีมาอจองอจุมะเมียนเนี่ยกั้นเนี่ยดูริญญานี่บีพาดูริญญาทีนี้เจดีย์สรุปสิริโดเมียจีพุทธปูชนียะปวยโดอจุธรรมตะเป็นพุทธปูชนียะเตียปวยปะทันปวยสรุปธรรมปูชนียะตังกาเตียชิบาซ้อนซั่นเซ็งหลองมาสรุปตังกาปูชนียะเปียวหมูลิ 3 မျိုးပြောတာ 3 မျိုးတော့ပြီးအောင်ပြောလေဟုတ်လားဓမ္မကိုရင်ကြီးလို့ပြည့်နော်ကိုရင်ကြီးဝါလာဆို 24 ပြည့်စည်ချက်ခိုင်းအဲ့က 24 ပြည့်စည်ချက်သာသနာမှာမင်းအလကားနေလို့မရဘူးတင်ပါဗျာ 24 ပြည့်စည်ကအစပါလေဟေတုပြီးရင်ကျော်လိုက် 24 ပါမြောက်ပါလေအာဝိကတာပြောပါလေအဲ့ဒါကိုရင်ကြီးဝါကြွတ်သွားဘုန်းကြီးကခေါ်တယ်ဟဲ့ကောင်ကိုရင်ကြီးလား တမဗျာလောက်လေကြီးလို့မင်း24ပြည့်စည်ရပြီရပြီဗျာအေးဆိုသားတမဘုန်းကြီးတပီတော်တော်တဖို့တော်ရှောက်မယ်ဗျာတပီတော်အစလေးတွေမိပါမိဟောဒါဆိုငါအစဖို့ပေးမှာပေါ့ကဲမင်းဆိုဟေတုဆိုဘုန်းကြီးอ่ะဘယ်စရောထဲအောင်ဆက်ဆိုလေးအစမိအဘုန်းကြီးအာရမဏဘုန်းကြီးอ่ะ ဟဲ့ကောင်ဆက်ဆိုလေးအစမိအဓိပတိဆိုကိုင်းကြီးอ่ะဩဝါရွေး၃လကျက်တာကိုင်းကြီးပစ္စယောပဲယဘာမိအခုလည်းပဲဗုဒ္ဓပူဇဏိယဓမ္မပူဇဏိယသံဃပူဇဏိယယရဏ၃ပါးပူဇော်တဲ့ပွဲပြောပါဆိုတန်ခဘလိုဖြစ်နေယရဏနှစ်ပါးကေရုံမူပါဗျာယရဏနှစ်ပါးကေရုံမူပါဗျာကြားဘူးလား ဘာပါလို့ကြားဘူးလားမကြားဘူးလားဟောဒီအင်းစိန်ကြီးရွာမှာအယတ္တမားတွေရှိလားအခုရန်စပြီသူကစပြီးရန်စပြီးပြဿနာအခုမှစတတ်တာဆိုတော့တိတ်ရွာတရွာမှာအင်းစိန်ရွာမှာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဟိုတခြားရွာမှာပေါ့ကွယ်အဒါမှငါအပြန်ထွက်ကောင်းပါဦးအယတ္တမားကပြိတ္တရေပစိုးဆွဲဝင်းတိုင်းပြီးတော့တခါတည်းဖက်နဲ့ခါထိုးလို့ဒီကောင်လေးပါတယ်နော်ဖက်နဲ့ပြောက်ပါရမ်းကြောက်တယ်ကောင်လေးပါတယ် ဖက်နဲ့ခါရိုးပြီးတော့တခါတည်းအရက်ပလင်းခိုင်ပြီးတော့ဟေးဘယ်ခွေးမှလုံမထင်ဘူးပေါ့ဘယ်ခွေးမှလုံမထင်ဘူးဘယ်လုံးမှခွေးမထင်ဘူးကြိုက်တဲ့ကောင်ထွက်ခဲ့မိုက်တဲ့ကောင်တွေထွက်ခဲ့ပြီးတော့ကြံတဲ့ကောင်တွေငါလည်းချက်မိုက်တဲ့ကောင်သူသွားပေါ့မမိုက်တဲ့ကောင်တွေသူနဲ့ချက်အဲ့ဒါဟိုတိန်သိမ့်တိန်တဲ့လိုက်ပြီးတော့တခါတည်းရွာရိုးကိုပေါ့လမ်းလျှောက်သူမိုက်ပေါ်တော့ရွာဦးကျ
ဒီကြာတယ်ဟဲ့ကောင်မင်းဘာတွေခေါ်နေတာယရနာ၃ပါးခမရပထုတ်ပါ ยอดจิก็จ้าเลยเฮ้ก็มึงบาดิขอนี่ล่ะยรณาต้องบาขะเหมียปะถุยนอกก็ไล่นี่เด้ยรณาชื่อล่ะบรรณบาตะบ้าก็เจ๋งลงซวยไล่เออตัวก็บ่รู้อ๋อยรณานามาเกรองบาอืมตะกมัยถั่วจากูมั้ยเนาะอ๋อบ่าโมตะซวยดิตะซวยดิตามะจีเน่โหลยินมีบ่มามะก้องกูเนาะหุล่ะเออยีดาแล้วจี้อีเนาะ ဟုတ်လားတခါတခါတော့ငါတရားပွဲမှာအဲ့ဒါလိုဘုန်းကြီးကရည်စရာတွေပြောဓကမကြီးကဗိုက်တွေနှိမ့်နေပြီးတော့မလေးသိချင်းစိုးဘုန်းကြီးငါနဲ့မကြီးနိုင်တော့ဟုတ်လားဘုန်းကြီးကရည်စရာတွေပြောဓကမကြီးကတခါလဲရည်တာဗိုက်တွေနာဗိုက်တွေနာကြံတော့မကြီးနိုင်တော့တော့ပါလေမလေးသိချင်းစိုးဘုန်းကြီးနဲ့ငါတော့မကြီးနိုင်တော့ပါဘူးလေဘုန်းကြီးအစဲခံရတော့မဟုတ်ဒါကြောင့်မလို့ဓကမကြီးဖြည်းဖြည်းလို့အစဲမခံရပါစေနဲ့
ဒီကနေ့ကြိုက်တဲ့စရဘုရားရှင်ဘုဇဏီယပွဲတော်မှာဘုရားကိုလည်းပူဇော်တယ်တရားကိုလည်းပူဇော်တယ်သံဃာကိုလည်းပူဇော်တယ်ယရနာသုံးပါပူဇော်တယ်ဆိုတာပြိတ္တရဲ့အကြောင်းအကျိုးသိလို့လားမသိလို့လားပြန်ပြောအကြောင်းအကျိုးသိလို့လားမသိလို့လားနောက်တကမြတ်စွာဘုရားကပြောပါတယ်တဏုကေထဝိပတ္တတိ ဒီလောကကြီးမှာရှိတဲ့သူတွေကလေတဲ့ဝိပဿနာကိုတကယ်သိတဲ့သူကနဲတယ်ဟော
Pagu dekai tiri tu kan nere. Wi patana. Yo. Time biri time life yo. Wi patana. Yo. Menyi menyadu menyama piam yo. Wi ga telung tada. Patana ga telung. Kita nama buno. Siapa tua matane doga yang tua me. Patana yo. Wi patana. Wi zora adu abian. Patana patadi. Si siura cira. Lila lah. Soro adu abian cira. Adu abian siura. Adu abian lila lah. Yo yo cira lah. Adu abian cira lah. Umat sujud bahasa berita ya, aku dia nak berita alam, udah gua cila macam cila, cila. Oh, naga rumah dia, wasi bayi nala. Kita baru, no? Tola cila macam cila. Oh, tawa lo sebab dia beri dia, no? Yo yo cila, aku cila tak, belum cila. Om zaman dah hari, oh abah bogi mau buat kerongji nih, allah, no? Yo yo cila. Wibadana jaro kanago ciye dai tu mai ro kichu pi ye de ko mai nyam me ba me man ji la ma ji la belau ja au ji le nai bai lau ja la ma ja au la he tia pwe ka ni bi a shi ma ma o ni bi la he ni sa maung e de nagal le di ma tanaka pe twa lo po ni da de ma bi ro man shi ya ko yauk ye ko kanago ji la ma ji la Era yoyo jira ngan na kaung li pali le yin dong mien na ba yin mien na ma na ta ga yin na kaung le no ho ka bo ma si de ta ma yi lo pye a era ne be tia ho ma mo dong ne du le no ta ma yi tia ka si da tu ga tu thai ngwe shi law ma di lo di nyet saung tho law ma u zin lo bo no ata cho cho ada cuci oleh, belajar jadi aji le, no? Ada buih buih yau cuci, no? Kau kau kongko jadi aji le, ada cuci oleh. Eh, apa ini dia baga thai ni dah? Eh, tu kali kasih le, uzin dia baga le kasih le. Tuah, kamu terharaga, eri uzin itu saji dah. Malu, ni apa? Bayu mama lu try balai macam itu, sebab dia jadi dongu macam itu, hobi macam itu, tuah. Bahu ji le, orang mesti ku ji lah ji ni dah. Ira ne kata maga si macam ni tu jang beri suai uda, tengah maga tahu deh, ambil pun nak kau, pade, pun nak kau ni, dah suai ni jadi tu bau ji, aja mungkin ngah biar tuan mada tua, no, kita lor, dah jom lor macam ni, kau mian nak kau mian lah, macam mian lah, jinat dah mian lah, macam jinat dah mian lah. Nyapa kapi, joni deh. Nyapa kapi, maman leh. Kau mianau, kau mana cie? Cina bu, miala, macam cina bu miala. Belu belu. Kau mianau, kau cina lah, macam cina lah. Kau di mati dia ulah. Kemai ada belau sih, leh. Kemai, eh, ada. Jadi nak ada biar sih lah thayna. Hah? Sih lah thayna, jadi nak ada. Cao sen ne? Nane? Ah, cao sen ada ne? ก็ชาวเศรษฐีเนี่ยชีวิตกูมีหน้ากูจีเย็นจีนนั่นดามยาละมันจีนนั่นดามยาละทำไมจีนนั่นเด้อเอ้าพี่ยังมาเลยอุ้งเส้นตัวมาจีนเบี้ยวนี่ละอ๋องั้นเราชอบเรื่องตัวกับพ่อแม่ไม่ใช่กูหรอบ้าจีอะไรหรอโอ้ยไม่รู้ว่าไม่ยอมหรอเนาะแต่ว่าเด็กมาอีเดียสูเลยไปเรื่อยๆกูมีหน้าเลี้ยงกูจีบีหรอโอ้งั้นตายอยู่ในจีนเบาเฮ้ยตุ้มยังว่าเช่นเบางั้นมาเบาตุ้มยังเด็กๆสิเด็กงั้นไม่ใช่กูเนี่ยตุ้มยังจะเป็นผิวเด็กงั
ไอ้อายะเนี่ยแกๆๆยีได้ชะอ่ะเอ้ยดีมาซะด้วยล่ะเว้ยฮะนับเพียงพ่อแม่พ่อยีกูรารอบลูลาแม่มดิกูก็รอกวยอู้ทั่วมากรรมกองเตียไม่สิอู้เด้จุกก็เลยไม่ชอบอู้เด้อตันก็กองล่ะอตันแลอุมาเกณฑ์ไก่ตาซอมเว้นโซอตันบ่าวนะซอมเว้นโซบรรลุไก่ตาอุมาเกณฑ์ดีได้อุมาเกณฑ์บ่ายแล้วไม่ได้ไหนตึกหมองน่ะอุเซียนอ่ะอุมาโดอตันจ้าล่ะนะดิเนาะ
ตะเกเรอบะตุมะปิ้วอ๋อมะอตันจายบาเป็ดไต่มองน่ะโกยเย็นไก่เดเบยเย็นไก่เลยซอเลช่อเบ้อูลาไก่ตอดีเดเลช่องไก่อยู่เนาะแกถ้าတော့ปริเดไอ้โลโกยุโกยีโกกูมันเนี่ยเปลี่ยนจี้ยินโกขณะโกจี้ดาตะมันจี้ดาบาจี้ดาอ๋องาซะเป็งงานักข้องงาเมียข้องงาเมียเลงาบางาเมซี ဆိုပြီးတော့ငါခန္ဓာငါခန္ဓာငါကိုယ်ငါကိုယ်ဆိုပြီးတော့ပဲတငါရဲငါပြီးတော့ကြည်တာဟာပရိသတ်ရေဘယ်လိုကြည်တာတာမန်ကြည်တာပြောဘယ်လိုကြည်တာအခုဝိပဿနာဆိုတာအထွားဖြင့်ကြည်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒီငါဆိုတာပျောက်သွားအောင်သဘင်ဆိုတာပျောက်သွားအောင်ဟုတ်လားမျက်ခုံးမျက်လုံးဆိုတာပျောက်သွားအောင်ဘာပဲပေါ်လာလဲရှုံးနေပျောကြည်ကြည်တိုးသေးတယ် ဆိုတော့ဒုက္ခနာကိုကြီးကတခြားလားယုတ်တရားကြီးလားအဲ့ဒီယုတ်တရားကြီးကိုလိုက်ပြီးတော့တိနေတာတိနေတာကတခြားလားနန်လားဒါဆိုရင်ဘယ်နှပါရှုံးတယ်ပြန်ပြောတိမှုမတိမှုသည်နန်တရားလှုပ်ရှားမှုအလုံးသည်ယုတ်တရားရုပ်ပတိတိရူပံအဲ့ဒီယုတ်တရားကအမြဲတမ်းဖောက်ပြန်တယ် ဒီနေ့เนี่ยမနေ့ပြန်မတူဘူးအခုစင်နာကြီးเนี่ยစက္ကနာကြီးမတူဘူးအခုတရားနာနေတယ်တရားနာပြီးရင်မသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်ပါဘူးဒီကိုတော့တရားဟောပြီးရင်တော့သိနိုင်လားမသိနိုင်လားတရားမသိတော့ဘူးတရားဟောပြီးရင်သိနိုင်လဲဆိုလို့လေဆိုတော့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကမြဲလားမြဲပါဘူးအလုံးကတနေ့ဘာဖြစ်ကြမှာပါအခုမသိခင်လေးမှာဘာလို့ရလဲဘာလို့ရလဲဒါဆိုရင်တရားနာရတဲ့သိရင်ဘာမနာတော့ ဆိုတော့ကပြောတယ်ရည်စူးကုသို့ပြုတ်ပေးရတာကွယ်လွန်သောမိဘတွေကိုအဲ့ဒီစကားပြတ်သွားတယ်အခုမှပြန်ပေါ်တယ်ပြန်ကောက်မိဘတွေအတွက်ဘာပြုတ်ပေးတာကုသို့ပြုတ်ပေးတာပြောဘာပြုတ်ပေးတာပြုတ်ပေးတယ်ဆိုတာပရိသတ်ရေကာယကံရှင်ကိုယ်တိုင်လုံနိုင်လို့လားမလုံနိုင်တော့လို့လားဒါဆိုရင်သိရင်ဘာမလုံနိုင်တော့ဘူးကုသို့ကျေကျေပြန်ပြောသိရင်ဒါဆိုရင်ကုသို့ဆိုတာဘာမဖြစ်ခင်မှာလောက်ရတာ ติดตัวล่ะถ้าส่วนยังไม่ตีกันมาบ่าลงมั้ยจูๆลงมาล่ะเมียๆลงมาล่ะกุตะลันตุปัตตมระพระญาณศีลกรเมฆันตุตุก้องหมู่ฤโกปี้ส่งอ๋องลงอะกุตุจ้ะรอบ่าจ้องเนี่ยมาไม่ลงเนี่ยกุตุก้องหมู่จ้ะรอบะลุลงปี้ส่งอ๋องลงถ้าปี้ส่งอ๋องลงโหลเปียวได้สกาดอกโทษะตัวอาภิญ ပြည့်စုံတာများလို့လားမပြည့်စုံတာများလို့လားဘာဖြစ်လို့မပြည့်စုံတာလဲဆိုတော့တနုကေတနုကေထာဝိပဿတိဤလောကကြီးမှာရှိတဲ့လူသားတွေအားလုံးထဲမှာလူနည်းနည်းကပဲဝိပဿနာတရားကိုသိတယ်မြင်တယ်ဝိပဿနာတရားမမြင်သေးသေးဖြင့်ကုသိုလ်မပြည့်စုံသေးဘူးဒီလိုပြောတာเนาะဝိပဿနာတရားကိုတကယ်သိတကယ်မြင်မှဘာပြည့်စုံတာကုသိုလ်ပြည့်စုံတာ မမီတယ်နော်တရားနာမည်ပြန်ပြောမမီလားရုပ်တရားနာမည်ပြန်ပြောရုပ်တရားနာမည်ပြန်ပြောဘာတရားမပါရင်ကုသိုလ်မပြည့်စုံသေးဘူးဝိပဿနာတရားမပါရင်ဝိပဿနာတရားဆိုတာတခြားလားအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလားအနိစ္စဆိုတာမြဲတာလားမမြဲတာလားဒုက္ခကရောအနတ္တဆိုတာဒုနာလားမနာလားနာကျင်လို့နာတာလားမနာကျင်ပဲနာနေရလား ကိုယ်လိုလိုက်လာသူ့တိုင်းသူသွားလားသဘောပေါက်လားသဘင်ဖြူခြင်းလားဖြူပါဘူးဗျာဩတကယ်မဖြူတော်တော်လှခြင်းတာပဲဒါပေမဲ့ဖြူမနေဘူးလားဖြူပါဘူးဗျာစေးတွေပါရေးစိုးလာမစိုးလားစိုးပါဘူးဗျာစေးစိုးကဘယ်လောက်ကုန်နေပြီတော့အဲ့ဒါမြန်သာသနာမှာလိုလိုက်ရင်ဘယ်လောက်မလားစိုးတော့ဘောအဲ့ဒီသဘင်ကတက်တက်လုံးနဲ့သွားတာလားပြန်ဖြူတာပဲလားအနိစ္စလားနိစ္စလား မြဲတာလားမမြဲတာလားဆိုတော့လောဘတဏ္ဍာမာစေတော့တရားသည်ဒီလောကကြီးမှာပဲရှိတယ်ဗမာပဲရှိတယ်ဟုတ်လားဟုတ်ပါဘူးဗျာဖုံးလာတဲ့နေတူတဲ့ပြီးတော့မဲတဲ့ဆိုတော့သိညာဆိုဘောတခါကြီးကဖုံးစတယ်ဖုံးရနားကြနော်ဘယ်လိုအေးပြီးတော့မဲဆိုတော့ရှေ့ဆက်ပြောဖို့အချိန်နေမကောင်းဘယ်လိုလုပ်ရသိညာမလားစက်ကောင်မီးဒီလည်းပြည့်နေပြီကိုတော့ ကိုယ်တော့အလိုက်ကန်းဆုံးမသိဘူးတပည့်တော်တို့မှာနောက်ကြောင်းမအေးဘဲနဲ့နာနေရတာအေးလားပူလားတတိထားအပေကြရင်ပူပူမှာဘယ်ကြရင်ပူပူမှာနောက်တစ်ခါမြတ်စွာဘုရားကပြောတယ်ပြီးပါတော့မယ်
Takuno salam maudoba tabo takaya kisadi loga ma luri miyazu ashire tiye lu amiyazu ga abeja re ho lu miyazu ga beja tasuye lu nesu ga halanyo itu biar hari di atat tuare elok yo bebo tua atat di dechala tukadi bola tukadi bola sura lu na neba อ่าพญามาไม่หลุดออกเนี่ยถ่าไปต่อตัวพญามาพิษินตีดาลุนะนิพพานเปียวลุนะนิพพานเปียวไข่นาฤตลอดมะบีเนาะเปลี่ยนไปเนาะติญะไอ้เปลี่ยนยามมาเราไม่หลุดออกเนี่ยไม่ย่าดาเนี่ยเปลี่ยนเปียวลุนะนิพพานพญาก็เปียวเลยลุฤตีนเนี่ยตีปี้เนี่ยนอกเวตันเตยายောက်เยเนี่ยเบยောက်ดามะอเปโหจ่าดาญา ถ้าจําหลุโซไล่ 3 เนี่ย 5 กว่า 4 กว่าก็ซวย 4 กว่าก็ซวย 6 กว่าเนี่ยลွယ် 6 กว่าเนี่ยลွယ် 3 เนี่ย 5 กว่า 3 เนี่ยลွယ်บาเนี่ยบาเนี่ยกว่า 3 เนี่ย 5 กว่าอืมมันเล็บละจิบาเนี่ยไม่ตกบาเนี่ยกูยังตกไม่ยังตกดูเยตรงเนี่ย 5 กว่า 3เนี่ย 5กว่าเสร็จไล่ดอก หมอกหมอกဖြတ်လိုက်တော့ဖြတ်လိုက်တော့သင်္นานသူသင်္นานသားတွေရဲ့အလုပ်ထုတ်ခံတော့မယ်เนาะသင်္นานအထုတ်ခံတော့ဖြတ်လိုက်တော့ဘာနဲ့ဘာနဲ့กว่า 3 နဲ့ 3 ဆိုတာပါလေတရဏဂုံပျော်ပါလေ 5 ဆိုတာဘယ်နှပါးတိလား 5 ပါးတိလားဟောတော်သားပဲဘယ်နှပါးတိလားလို့မေငါးပါးတိလားမိုက်နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီတရဏဂုံ 3 ပါး 5 ပါးတိလား ငယ်ကိုင်ကြီးတွေကိုင်ကြီးတွေကိုင်ကြီးတွေပြစေရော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 ပြန်ပြောငယ်ငယ်တိရိစ္ဆာန်ပြိတ္တာအတူတကယ်ဘယ်နှစ်ရွာ၄ပါးဘာနဲ့ဘာနဲ့ကွာရင်၃နဲ့၅တရဏဂုံ၃ပါး၅ပါးတိလားအဲ့ဒါတွေထည့်ချက်ပြောရင် ပြောရမလားရက်ကမလားမလေးရှင်နေမကောင်းတော့တော့ပြီ၃မှာတရဏဂုံ၃မှာနဲ့၅ပါးတိလာကွာနေရင်ဘေးရွာကဆွဲဘေးရွာနဲ့လွယ်နတ်ပြီးဟုတ်ကဲ့နတ်ပြီးနေတော့လွယ်ပါပြီဆိုမှနိဗ္ဗာန်ဆိုတာဝေးဟုတ်လားပြည်သေးနတ်ပြီးနေတော့ဝေးပါပြီဆိုမှလွယ်ပါပြီဆိုမှတော့နိဗ္ဗာန်ဆိုတာစဉ်းစားစရာလိုသေးလား ဒါကြောင့်မလို့ဆယ်တော်ကြီးတွေကပြောတယ်နိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့ခဏထအပေလွတ်အောင်ကြိုးစားတဲ့ဗာလဲနိဗ္ဗာန်ရောက်ဖို့အပေလွတ်အောင်ဒါဆိုရင်အပေကလွတ်ချင်ရင်ဗာနဲ့ဗာနဲ့ဗာရှိရမယ်ကျရဏ၃ပါးနဲ့တရဏဂုံ၃ပါးနဲ့အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကပြောတယ်အဘောတက္ကာယဂစ္စတိတဲ့ ချက်သားချက်သမီးတို့တဲ့လူတွေတည်ပြီးနောက်မှာအပေသွားတာများတဲ့ဘာနဲ့ဘာနဲ့ကြွာကြလို့တရဏဂုံ၃ပါးနဲ့အားကြမလို့တရဏဂုံ၃ပါးအမြဲတမ်းရုပ်ပါဘဏ္ဍပါတိလလုံးမှာဘာပါတယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့အကြောင်းကိုမြင်ရင်အကျိုးတရားလည်းမြင်ပါလိမ့်မယ်အကျိုးတရားကိုမြင်ပြီဆိုရင်အကြောင်းတရားကိုလည်းမြင်အောင်ကြိုးစားဖို့လိုလားမလိုဘူးလားဘာအကြောင်းလဲ ဗုဒ္ဓဘုဇဏီယဘုရားကိုပူဇော်ရင်းနဲ့တရားပါပူဇော်မယ်ဟိပြီးရင်တန်ခါတရားနဲ့ရှင်ပါတို့တွေပူဇော်ကြမယ်ပေါင်းစုညီညာအောင်ချောင်းဖြာခொနည်းရသာသမီးတွေသာသမီးတွေပေါင်းစုလို့ကောင်းမှုပြုကြမယ်ဆိုတော့ပရိသတ်ရေပွဲကြီးအောင်မြင်လားမအောင်မြင်လားဒါကြောင့်မလို့ဒီလောက်နေပဲဒီကုန်းချုပ်ပါပြီဗျအန္တဗုဒ္ဓအယံလောကတဏုကတိဝိပဿတိသာကုနေဇာလမုဒ္ဓဝါအဘောတက္ကာယကိစ္စတိဟေးချင်းသားချင်းသမီးတို
ဒါလို့ကန်းတဲ့ပေါ်ပေါ်ရင်းများတဲ့အတွက်ကြောင့်တချို့တချို့သောလူတွေကဒါလည်းဝိပဿနာနိစ္စဒုက္ခနတ္တခန္ဓာ၅ပါးယုံနဲ့တရားတို့ရဲ့ဖြစ်ချင်းပြင်းချင်းသဘောတရားတွေကိုဒါသိပြီးတော့လူအများစုကမသိတာများတဲ့အဲ့ဒါလို့ဝိပဿနာတရားတွေမသိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကုသိုလ်ဆိုတာမပြည့်စုံသေးဘူးကုသိုလ်တွေမပြည့်စုံသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ငရေတရိစ္ဆာန်ပြိတာအတုရကေလို့ခေါ်တဲ့အပေလေးရွာအပေလေးဘုံ
ဒီနေ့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 ဒ
Di tidak sudah bongdina tuni dewa dama di tanam abina dana sindina tadu tadu di bataja tadewo dia nala jabare nya dega dega ma bong duro gono domi tindia na berita bong duro gono di sudah bau di nada nanti lah tamadi binya desa shedo bahu sudah pia pia go bisa lo mudo pia si guru nyaji tani ke ada lo naik di tidak desing kaga hoja lo muge babi do ima dama di dana ajau ajau agau aso go mi angji balo ami bire ide ami di dana rogo tu nei dewa kau zwana yu mi ja go ni pi yue abi na dana sei ni na alo ni da shula wan miao wan da pi di pia ja go le ye tadu tadu di tadu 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 lu khodo duro kau tu mye lau nu ye kau mye de juyo tango patata tau jay tau wa nu mye ka yue kau swa madwe juyin lai jya kau mya do tadi